Shapshi tui eina rida hāngmilaga iram tui eina rānhaoke. The scripture portion for our meditation this morning is taken from Gospel according to Matthew, chapter 21, verses 23 to 32. Matthew 21, beginning to read at verse 23. And when Jesus entered the temple, the chief priests and the elders of the people came up to him as he was teaching and said, "By what authority are you doing these things? And who gave you this authority?" Jesus answered them, "I also will ask you one question, and if you tell me the answer, then I also will tell you by what authority I do these things. The baptism of John, from where did it come? From heaven or from men?" And they discussed it among themselves, saying, "If we say, 'From heaven,' he will say to us, 'Why then did you not believe him?' But if we say, 'From men,' we are afraid of the crowd, for they all hold that John was a prophet." So they answered Jesus, "We do not know." And he said to them, "Neither will I tell you by what authority I do these things." What do you think? A man had two sons, and he went to the first and said, "Son, go and work in the vineyard today." And he answered, "I will not." But afterwards he changed his mind and went. And he went to the other son and said the same. And he answered, "I go, sir," but did not go. Which of the two did the will of his father? They said, "The first." Jesus said to them, "Truly I say to you, the tax collectors and the prostitutes go into the kingdom of God before you. For John came to you in the way of righteousness, and ye did not believe him, but the tax collectors and the prostitutes believed him. And even when you saw it, you did not afterward change your minds and believe him." The word of the Lord. I like to share with you two stories of my life that has shaped my outlook towards life and my Christian ministry. 25 years ago, when I went to Germany to begin my research, the first Sunday of my arrival, I went to a church located near my hostel. I went with the expectations of having good fellowship. It was a small fellowship church, around 30, maximum 50 members. And after the service, I wanted to talk with the members and the leaders of the church. But nobody reached out to me. I was alone in a foreign country, newly arrived, looking for community, for friendship. I was alone. I was never able to go back to that church again. I never went back. That has shaped my philosophy towards church ministry, towards what Christians should do. The second story that I want to share with you happened about 40 plus years ago. I was a little boy about to enter my teenage, and one member of our locality died, and so the young people were requested to go and collect money for the funeral and the family. We still do have that practice that today in our community, here in Bangalore also. So we went around our locality collecting money from different families and people who wanted to contribute. And in one of the houses, they had tenants. And one of the tenants was a woman of questionable reputation. I was young. I did not know much. So in my heart, I thought, "What can she do? What can she contribute? She will not be able to share." So I was about to bypass, we were about to bypass the place where she was staying. Then she came out and said, "I also want to contribute something for the funeral and for this family." I was completely taken by surprise, and I was also ashamed of myself for labeling that woman as somebody, for stereotyping, for judging her. So you can see how those two experiences have shaped the way I do ministry. For example, I like to welcome everybody in our church without any discrimination. And when I do that, I don't do it because it is my job as a pastor to do it. I do it because it comes from my heart. It comes from my life experience. Everybody who comes to our church, to our community, should feel that they are welcome, that they are valued, that they are somebody. Secondly, I don't like to judge other people. That doesn't mean that if somebody does wrong, I will give a blind eye to that. No, not that. When something is wrong, we have to say it is wrong. But generally, I don't like to be judgmental in my first approach. I like to give myself time before I make an assessment about a person. These two experiences have shaped me. In our parable also, we have the parable of the two sons. This parable is unique to Matthew because it is found only in Matthew. The father asks the first son to go and work in the vineyard. He said no, but afterwards repented and worked. The father went to the second son. He said yes, but did not go to work. If Christians like us, we have said yes to God, to work for God, then we should be like Christ. We should be doing the work of Christ: healing, reconciliation, love, peace, justice. If we have said yes and do not do these things, then we become like the Pharisees and the elders. Yes, but not doing it. We cannot claim the promise of God without our participation in the work of Jesus. It is very human for us to claim from God the promise that God has promised to believers, to children like us, forgetting that there is responsibility, a response to be made from our side. If we agree to follow Christ, that is the first step. We have to follow him in the path that he has shown us. If we have agreed to obey Christ, the other side is we have to disobey the world. If we claim to believe Christ, then we have to relieve our ego. Our ego and Christ cannot live together in us. It's either Christ or our ego. If we affirm Christ, we have to deny ourselves. Saying yes to God means taking on responsibilities in our life and in our work. It is a lot, and on our own, we can't do much, because by nature, all of us were very self-centered. And the things that we do and say tend to be very self-serving. And so if we want to claim the promise of God as well as participate in the ministry of God, we have to ask God for His grace. Alone by ourselves, we can't do much. That is why this morning we have the Lord's table. We come to the Lord's table to be taught by Him. If we have forgotten our promises to God, if we have forgotten our yes to God, we come here to the table this morning to be taught by Him. We come to the table to be renewed by Christ. In the course of our days, our energy dissipates, vanishes, disappears. Sometimes even our vision to follow Christ becomes blurred. And so it is necessary that we come to the Lord's table to renew our vision and our commitment. We come to the table to be fed by Christ because we all are hungry, hungry for the bread of life. We come to the table to meet Christ, our Lord and Savior. Matthew wui pākahaiya tuipam chili, pāngmonbing kala akhokabingna, pāngmon akhokabing kala ararbingna Jishuli rālaga Jerusalemwui khorumshim chili Jishuna tamchitheida khalei atam tharan chili ali rālaga, nana sāda khalei otbing hi khiwui pangshap eina sākhala, kala nawui pangshap hi kajiwui eina rākhala, da ngahāna. Athumla thei Jishu pangshap lei kaji hi. Athumna theikhangai paova, nawui pangshap hi kajiwui eina rākhala kajina. Kajipaova Jishuwui pangshap hi a mirin haokaphok eina theikahaina. Ana kaphungli tamkachithei chi. Tamchithei kuphailaga yaruibingna matakhak haowa. Kajipaova ava mahei kathembing thāda matamchitheila, kha pangshap eina tamchithei da Matthew na kapisanghaida lei. Awui pangshap leiya kaji hiya yaruina khare eina theikahaina. Chieina ara Phariseebing, pāngmonbing, kala ararbingna theikahaiva, nawui pangshap hi kajiwui eina rākhala kaji athumna theikahaina. Kajipaova arui ali ngahānda khaleibingwui vanga pangshap hi apong thāda ngatei ngateida kharāna. Chānsam sāda pāngmon akhokabingwui pangshap hi kaji eina rākhala jiakha shimkhur eina kharā. I pāngmon sākha inaomayarala pāngmon sāhaowa ji. Kala awui naomayarala pāngmon sāhaowa ji. Chieina ishiwui shimkhurli leikahaina pāngmonwui ot kasā hi. Thākha iwui pangshap hi iwui shimkhur, i pharāta thang eina leikahaina. Jishulila chi ngahānkahaina wo, na khiwui shimkhur eina pharā do? Nawui pangshap hi ithum thāda, ithum ishāvāla, ishāwola pāngmonda, Chiwui eina iwui pangshap kharān da. Na khipākhala? Jishuva ithumwui tui eina hāng jiakha lui khavā mina da. Ashāvā hi thingwui ot kasā, carpentry kasā mina. Lui khavā jihaorali ichamchamlāk kahaiya shimkhur eina kharāna. Thāda lui khavāwui nao akha, nawui pangshap chi kaji eina rāda. Nawui pangshap chiya luili chilai kajina, arui yaruili chilaida khalei kaji eina rāda. Kaja athumna chi theikhangai. Kala ararnaobing, khangahān chili ararnaobingla zangda khaleina. Ararnaobing hiya shimkhur kashāng eina kharān da. Chithāhaokida shimkhur lan khalei mi eina rāhaokida athumliya society na yangkāda, khayāshida leida khaleiya mibingna wo. Kha Jishuva avā avāva ichamchamlāk kahaiya lui khavā mi. Ichamchamlāk kahaiya mi. Ana Jishuna hānga, ramfubinga akhur lei. Khamasaili yongzatda khaleibing vānaobing athip lei. Kha mikumowui naomayarava ngayaipi khavai apam maleimana da hāngda lei. Lan khalei mi maningla, a hi paisa khalei maningla. Chiwui vang eina na paisala masing, nawui pangshap hi kaji eina rāda. Arui ali ngahānda khalei hi pāngmon akhokabing eina ararbing hina khangahānna. Kala chili makazang kha ali ngasungda khalei kathembing, mahai kathembingla zangda khaleina. Kathembing hiya training khuilaga, ojā akha, rabbi akhawui azingli training khuilaga kupkahai thili athumwui kathem, athumwui degree chi manga eina athumwui pangshap hi kharāna. Kha ithumna Bible li khayang atam tharanli Jishu hi chikathā training khui chi mazanglākmana. Chithākha na university lila, college lila mavā Jishuna hi. Nawui degree leila, nawui pangshap hi kaji eina rāda kaji hila athum theikhangaina. Kajiva tamkachithei hili, Jishuwui tamkachithei hi pangshap leilāk haokida. Chieina Jishuna athumwui ning theihaokida, athumwui ning chiya khamathā maningthu, kha ali tukhui khavai, makaphā sākhavai ning eina khangahānna kaji theihaokida Jishuna athumli, ina mangahānkāranglakha ina nathumli akha ngahānga. Nathumli hi ngahānkāmiakha ina nathumli ngahānkāra. Chieina ana Jishuna athumli ngahānna. Johnwui rahik khami hi kaji eina kharā khala? Chieina athum khalatta ngazeklaga, Varivarāwui eina kharāna jihaiakha, Jishuna ithumli hānghaora, khisāda Johnwui tamkachithei da mashitsangthuda. Johnwui rahik khami hi mikumo eina kharāna jihaiakha, yaruibingna ithumli ning rākahaora, kajiva yaruina theiya John hi marān khamashunga mi akhana kaji. Chiwui vang eina athum mangahānkārarthu da matheimana jihaowa. Chieina Jishuna chithākha ila mangahānkāmara da mangahānkāthui. Pangshap hi, Jishuwui pangshap hi Avāli kahāng khanganāwui eina kharāna. Avāwui eina samkaphangna. Ali otsin mikahai chi, ana sā chieina a pangshap khamina. Nathum restaurant li ot kasābing, salon li ot kasābing, showroom li ot kasābing, office li ot kasābing, thāda vālaga ot masāla pamakha, nawui Akhava china nali pangshap mirala? Kha nana ot mathāda kasā atam tharan chili, Akhava china nawui magun kathei atam tharan chili nali pangshap chi mi jila. Ojā kasābing hila pangshap mangaraichāmana. Naoshinao tamda khaleibing china nganālaga ojā kaikhali pangshap chungmeida mi. Ojāpa hi matik chai. Ojā kaikhabingli suitāda khami pangshap hi leida khaleina. Pangshap hiya ithumli mikahai otsin chi ithumna khuilaga mathāda kasā atam tharan chili pangshap hi rākashokna. Kahāng khanganā atam tharan chili kajina. Jishuna Avāli kahāng nganāhaokida awui pangshap chi chili kashokna. Jishuna hi phaptāpai, paimeikhavaiwui vangda athumli naomayara khaniwui chānjam hāngchitheiya. Bible li naomayara khaniwui khararchan hi kachungkha kachungkha zangda khaleina. Haokaphokli Abel eina Cain, chiwui thili Esau eina Jacob, chiwui thili Moses eina Aaron, Joseph eina achinangarā, David eina achinangarā, kala Jishuna shimān kahaiya naomayarawui chānjam chilila, naomayara khaniwui khararchan hi hāngda lei. Naomayara khaniwui khararchan hi Bible li thāda marak marakli thāda rāzang china. Naomayara khaniwui khararchan hi hithā china. Avāva china hili shenglan mazangthura kha khararpa chili rida hāngda leira. Inao luili vālu cho, ishiwui drakhā tharei yāmgui chili vāla vāsālu. Masāmara. Kha chukmajalaga ai ina kahāng chi mamashungthura da vāsāthuihaowa. Anaomayara kakhanepa chili vāhānga, inao drakhā tharei apamli vālaga vāsālu cho da. Ma, avā, vāra da hāng, kha mavāthui. Drakhā tharei kaji hi Bible li Israel li kahāngna. Drakhā tharei yāmgui kaji hi. Chieina Jishuna hāngda khaleipava, arui pāngmon akhokabing ararbingli, nathumli Varivarana Israel li sheba sāmilu, yangmilu da hānghaira, nathum ei chi kahai maningmala? Kha khisāda nathum ot masāthu? Kha angkai kaji kahaibing, chānjam sāda khashinā khalokbing, khayorbing, mina khayangli athum hi Varivarali angkai kaji kahai thā. Kha athum hi John na paokaphā rākahākshok atam tharan chili John li shurda lei. John li shurda lei kaji kakhalatpava athum hi ning ngatei kajina. Kajipava John na tamkaseipava ning ngateilu kajina da. Ning ngateida athum hi, khashinā khalokbing, khayorbing hi, phasā khayorbing hi, ning ngateida khikhala sāda lei. Chieina nathumli athumpana phāmeihaira, mashungmeihaira. Israel li kaphā sālu kaji hi nathumnava ei jihai masāthu, athumna angkai kaji thāda sā, kha aruiya John wui tamkachithei kala Jishu Khristawui iwui tamkachithei chi ma chida mayāda mirin mashungkhuihaoda, athumwui mirin hina phāmeiya da Jishu Khristana chānjam hi eina tamchithei. Chānjam hi thāda nathumna theingaikha, khilawui Matthew wui lairik mangli zangai, khangateili mazangmana. Kala hiwui khararchan hi ishiwui Tangkhulwui kala Bible kachungkhaliya naomayara khararpali rida ngahānlaga angkai chi. Chieina chiwui thili naomayara kakhanepali hānglaga ma chi. Chithāda maron maronda zangai. Kha New American Standard Bible, NASB liya, chi kha teokha ngatei china. Naomayara ma kajipa chili rida ngahān china. Laga naomayara angkai kajipa chili kakhane sāda ngahānlui china. Nathum thāda Bible translation ki maramli kateokha thāda theingaikha Bible la thāda teoteo thāda khararchan hi kateoda ngateida zangda lei chi theingaikha. Arui chānjam hina hāngchitheida khaleipa chiya mai Jishuna atam tharan chili pāngmonbing kala ararbingli kahāngna. Kha hiwui chānjam hi ithumlila hāngchitheida khaleina. Chieina ithumwui ningliya ipa hi kajipa khala da chukmajuda leira. Ithum hi nao khanini ngasā china wo. Marak akhali Varivarali ei jihai, laga makasāla leidala maningmala? Marak akhali Varivarali angkai jihailaga, ning ngatheilaga ai i kaphā sāthuihaoga kajila leidala. Ithum hi khani ngasāthuithui wo. Kha kajipana chungmeida ithumwui mirinli sākhala kajipa china ithumwui vang khamataina. Matthew wui lairikliya shitkasang mang hina mashapla, kha shitkasang chili otsatla zangphalungra. Chiwui vang eina Jishuna Matthew wui 7 chili hāngda khalei chang, Proho, Proho da kahobing saikorana kazingram zangki kaji maningmana, kha Ishāvāwui kaphaning kasābing china kazing wungramli zangki kajina. Khamor mang eina khamatui hi mashapmana, kha ithumwui otsat eina matuiki kajina. Matailāk eina ithum Vareshi kathānabing, ithum pastor sāda khaleibing, ithum hi munlāk eina hi chukmaja phalungra. Jishuna hāngda khaleipava, ili thishurda nana mayāhaiakha, ili nana ei jihaiakha, ina kasā chi sālu. Jishuna khi sāda ithumna theida khaleina. Ana mili raimiya, kazātbingli. Chipee kashamshotmiya. Mathālāk eina tamchitheiya. Ana mibingli ninglum ngasaka. Khalā khami, ngavā katā, ngachon khami, ngaveng khami hi ithumwui otna. Ina church wui kathāna akha sālaga, member bingwui kharit chi makhui katāmila ritngasakda leiakha, Jishuna arui ili chānjam hi eina ili bichar sāda khaleina. Na ei jihailaga, khisāda nawui member bingli na mangaveng ngasakthuda. Na iwui drakhāthei yāmguili ot sāra da mayāhailaga, khisāda mi khanangda khalei, chotda khaleibing chili na khisāda seihā masāmithu. Khiwui vang eina miwui shongfa chili nana ngaphok khavaiwui vang thing makharda hai, khorchop nana chili thuksangkhui, chuisangkhui sākhala kaji ithum kachungli ngahānda leira. Thālaga eina ithum pastor sāda khaleibing kathānabing, ithum chukmajasa, ithumwui ministry hi eina mibingli ot kharit khāngsangmida leikha, maningakha ithumwui ministry hi eina khalāmida khalei khala kaji. Ithum church khalei hiya yaruibingli sheba sākhavai vang khaleina. Yaruibingli sipsāmei khavaiwui vang kasā maningmana. Chieina ithumna yaruibingli sipsāngasakda khalei haiakha, ithumli Jishu Khristana bichar sāda lei kaji hi mamalai kajina. Kala ithum church wui kathānabing mang maningla ithum hili rākahaibing hi Jishu Khristali ya jikahai mina wo. Naomayara arui khaniwui khararchan thāda yang, vālu, jiakha ya. Chithākha ithumwui ya kaji chi ithum khamayon, mayon khavai sāsa. Jishu Khristali ya kaji hi mapaimana. Ithumwui mikumo pangshap eina ithum hi masārarmana. Ya jihaiakha shurpai khavaiwui vang, Jishu Khristali leishipai khavaiwui vang, arui ngathor atam hili Jishu Khristana apong akha mathālāk eina ithumli ngarānmihaida lei. Chi khikhala jiakha awui khongpar, Lord's Supper. Ithum mang mirin hi maringtararthukida Jishu Khristana ithumli holaga, hili rālu, khongpar hili rālu, ina nathumli tamchitheika. Nana ili ya jikahai chi kathāda ili shurra khala kaji tamchitheika. Hili rālu. Na khanangda khalei, chotda khalei chi, hili rālaga ithum ini khararchan sālaga, iwui khongpar hili zangrum mangrumlaga khararchan sālaga, ina nali ngaveng ngasaka. Hili rālu, iwui thāda zakmai theikhuilaga, nawui manglā mathānkhuilu, kaji hi arui ngathor hili ithumli hāngda khaleina. Chiwui vang eina ithum arui ngathor atam tharan hili, ithumna Varivarali ya jihaiakha, Varivara ili pangshap milu, ili thānmilu, ili tamchitheimilu, i nawui khongparli rālaga ili somilu kaji atam shokmei atam hili, ithum rāzanglaga Jishu Khristali khararchan sāsa. Amen.